¿Recuerdas cuando una frase bastaba para decirlo todo? Cuando los abuelos hablaban con sabiduría y las palabras tenían alma. México se entendía con dichos. Frases que aconsejaban, hacían reír y enseñaban sin necesidad de explicar nada. Hoy vas a descubrir 35 dichos mexicanos que casi nadie recuerda. Quédate hasta el final, porque el último guarda una historia que pocos conocen y que todavía se escucha en el corazón de México. Camarón que se duerme se lo lleva la corriente. Este dicho nació en las costas del Golfo de México. Los pescadores lo usaban para advertir a los más jóvenes que si el camarón se quedaba quieto, la marea lo arrastraba sin remedio. Con el tiempo, pasó del mar a la vida diaria. Durante los años 50 y 60 se volvió popular en las escuelas y en los tianguis. Servía para enseñar que quien se confía pierde la oportunidad. Hoy muchos jóvenes apenas lo conocen, aunque su esencia sigue viva. Porque en México, moverse y adaptarse siempre ha sido parte del ingenio nacional. Al que madruga, Dios lo ayuda. Durante gran parte del siglo pasado, esta frase se escuchaba en los hogares mexicanos desde el amanecer. Las abuelas la decían mientras preparaban el café de olla o el atole. Era la manera más tierna de enseñar disciplina y constancia. El refrán tiene origen español, pero en México se volvió símbolo de trabajo y esperanza. Quien madrugaba se ganaba el respeto de los demás. Hoy se usa menos, porque la vida moderna se mueve de noche. Aún así, su mensaje sigue siendo claro. El esfuerzo temprano abre caminos que la pereza nunca encontrará. A falta de pan, tortillas. En los pueblos de antes, cuando el pan era un lujo reservado para las ciudades, las familias se conformaban con lo que había en casa. La tortilla caliente del comal se convirtió en símbolo de ingenio y supervivencia. Con el tiempo, la frase pasó a significar mucho más. En la vida cotidiana, servía para recordar que siempre hay alternativas, aunque no sean perfectas. En los años 70 todavía se oía en las cocinas o entre risas durante las comidas familiares. Hoy casi no se usa, pero sigue recordando que el mexicano no se rinde. Si falta el pan, se agradece la tortilla. El que es perico donde quiera es verde. Hay frases que nacen del color y la alegría del habla mexicana. Esta celebra a quienes conservan su esencia sin importar el lugar. El perico, sin importar dónde esté, siempre mantiene su tono verde brillante. Durante las décadas de los 60 y 70, se usaba para elogiar al que sabía salir adelante con gracia. También era común en la música ranchera y en los programas de humor popular. Hoy suena a recuerdo, pero mantiene su mensaje intacto. El auténtico brilla donde esté, porque la raíz mexicana nunca pierde su color. No hay peor lucha que la que no se hace. En México, esta frase se convirtió en una bandera de ánimo para quienes empezaban de cero. Se escuchaba en las sobremesas y entre los obreros que soñaban con una vida mejor. Era la manera más sencilla de decir que rendirse no es opción. Durante las décadas de los 70 y 80, se repetía en escuelas, fábricas y hogares. Hoy casi no se usa, desplazada por frases motivacionales en inglés. Sin embargo, conserva una enseñanza profunda. El esfuerzo vale más que el resultado y el valor de intentar sigue siendo parte del carácter mexicano. A palabras necias, oídos sordos. Durante generaciones, las madres mexicanas usaron esta frase para enseñar templanza. Servía para callar al chismoso y mantener la dignidad ante la ofensa. Era una escuela de paciencia y respeto sin necesidad de discursos. El refrán viene de España, pero en México se volvió más suave, más cotidiano. En los años 70 era común escucharlo en telenovelas o programas de radio. Hoy casi no se oye, aunque su mensaje es más útil que nunca. En tiempos donde todos opinan de todo, aprender a callar sigue siendo una forma de sabiduría. Más sabe el diablo por viejo que por diablo. En la vida rural de mediados del siglo pasado, los mayores usaban esta frase para marcar jerarquía. Era una advertencia disfrazada de humor. La experiencia enseña más que la astucia. Quien la decía lo hacía con calma,
confiado en que el tiempo pone todo en su lugar. Su origen viene del refranero español, pero el mexicano la adoptó con picardía. En talleres, mercados y vecindades, se convirtió en una lección práctica. Hoy suena antigua, pero su verdad sigue viva. Nada enseña tanto como los años, y ninguna prisa reemplaza lo que solo da el tiempo. El que a buen árbol se arrima, buena sombra le cobija. En los pueblos antiguos, este refrán se usaba como consejo y advertencia. Decía que quien se acerca a personas sabias o con buena fama, termina protegido por su ejemplo. Era parte del aprendizaje familiar y se pasaba de generación en generación. Durante los años 50 y 60, era común entre campesinos y comerciantes. También se escuchaba en los oficios cuando los aprendices elegían a su maestro. Hoy casi ha desaparecido, sustituido por ideas de independencia y autosuficiencia. Pero su esencia sigue siendo cierta. Rodearse de buena gente siempre da sombra cuando aprieta el sol. Ladrón que roba a ladrón tiene 100 años de perdón. Pocos dichos muestran tan bien el ingenio mexicano. Se usaba para justificar con humor las pequeñas trampas del día a día. No celebraba el robo, sino la picardía frente al abuso. En los 70 se escuchaba en películas de comedia y conversaciones de barrio. Era una forma popular de criticar la corrupción con una sonrisa. Hoy suena menos, aunque sigue viva en la memoria colectiva. Porque en México, incluso la crítica se hace riendo, y este refrán lo demuestra. La astucia, cuando se usa contra el abusivo, siempre tuvo un toque de perdón. Mal de muchos, consuelo de tontos. Entre los dichos más severos de la lengua mexicana, este ocupa un lugar especial. Reprende la costumbre de consolarse con el mal ajeno. Era una llamada a la responsabilidad y al sentido común. En la mitad del siglo XX, lo decían los maestros rurales y los padres exigentes. Querían recordar que compararse con otros no mejora nada. Hoy apenas se escucha, quizá porque preferimos frases más suaves. Sin embargo, su mensaje no ha perdido valor. Aceptar la mediocridad nunca fue consuelo y el verdadero cambio empieza mirando dentro. El que nace pa' maceta no pasa del corredor. En la vida rural mexicana, esta frase servía para recordar los límites del destino. Las macetas adornaban los corredores, siempre en el mismo lugar. De ahí surgió la metáfora de quien no puede salir de su sitio natural. Durante décadas se usó entre risas o con resignación, a veces como burla, otras como sabiduría práctica. Hoy suena pesimista, en una época que promueve el todo es posible. Aún así, conserva una lección antigua. No todos los caminos se fuerzan y el tiempo pone a cada quien donde debe florecer. Dime con quién andas, y te diré quién eres. Esta frase fue parte de la educación moral mexicana durante generaciones. Los padres la repetían para enseñar que las compañías moldean el carácter. Era una advertencia envuelta en cariño y autoridad. En los años 60 y 70 sonaba en las casas, en las escuelas y hasta en el cine. Representaba una época en la que la reputación era importante. Hoy se oye poco, desplazada por una visión más libre del individuo. Pero su mensaje aún late. Elegir bien las amistades sigue siendo una forma de elegir el propio destino. Donde manda capitán, no gobierna marinero. En los viejos oficios mexicanos, la jerarquía era parte del aprendizaje. El aprendiz obedecía al maestro y el respeto mantenía el orden. Así nació la costumbre de repetir esta frase cada vez que alguien quería mandar más de la cuenta. Con el paso del tiempo se extendió a las familias y los trabajos. Era una manera de marcar límites sin discutir. Hoy, en una sociedad más horizontal, suena a reliquia de otra época. Sin embargo, todavía tiene sentido. Cuando hay demasiados capitanes, el barco termina sin rumbo. A caballo regalado no se le ve colmillo. Su origen viene de una costumbre práctica. En los pueblos se revisaban los dientes del caballo para saber su edad antes de comprarlo. Pero si era un obsequio, mirarle el colmillo se consideraba una falta de educación. El dicho se usó en todo México para enseñar gratitud.
Los padres lo decían cuando los hijos se quejaban de un regalo sencillo. Hoy se escucha poco, aunque sigue siendo vigente. Aceptar lo que se recibe con humildad sigue siendo una virtud que no pasa de moda. Árbol que nace torcido jamás su tronco endereza. Durante generaciones, esta frase se usó para hablar de carácter y educación. Se decía cuando un niño mostraba mañas difíciles de corregir. Era una advertencia temprana sobre la importancia de formar bien desde pequeños. Su raíz es española, pero en México se volvió parte del lenguaje común. En los años 50 y 60, aparecía en la radio y en conversaciones de barrio. Hoy se oye menos, reemplazada por ideas más flexibles sobre el cambio. Aún así, conserva una enseñanza firme. La disciplina temprana deja raíces que duran toda la vida. El muerto al pozo y el vivo al gozo. Este refrán retrata la manera en que el mexicano enfrenta la pérdida con humor. Se usaba para aceptar que la vida sigue, por dolorosa que sea la ausencia. Era una forma de alivio popular ante la muerte, tan presente en nuestra cultura. Durante el siglo XX se escuchaba en velorios o entre vecinos, dicho con ironía. Hoy se considera una expresión fuerte, aunque mantiene un fondo sabio. En México, el duelo siempre ha convivido con la risa. Y esta frase recuerda que hasta la tristeza puede transformarse en vida. Vas a ver de qué lado masca la iguana. Nació en el habla norteña y se extendió por todo el país. Se usaba como advertencia, una manera de decir que alguien sabría de lo que uno era capaz. Tenía fuerza, picardía y orgullo. En los 70 y 80 fue muy común en el cine popular y en el habla cotidiana. Hoy se escucha menos, pero sobrevive en expresiones modernas con el mismo tono desafiante. Refleja ese espíritu mexicano que mezcla coraje y humor. Una promesa de respeto disfrazada de amenaza simpática. Salió más caro el caldo que las albóndigas. Este dicho nació en las cocinas y se volvió parte del habla diaria. Se dice cuando algo termina costando más de lo que vale. Tiene un toque de ironía y sentido práctico muy mexicano. Durante décadas se escuchó en los hogares, especialmente entre amas de casa y comerciantes. Hoy se usa poco, aunque el mensaje sigue vigente. En un país donde la improvisación es constante, siempre hay un gasto que se va de las manos. Y esa sabiduría doméstica sigue recordando que el exceso nunca sale barato, ni yendo a bailar a Chalma. Este dicho tiene origen religioso. Chalma es un santuario en el Estado de México al que miles de peregrinos acuden para pedir milagros. Por eso, la frase significa que algo es imposible, ni con ayuda divina. En los años 70 se popularizó en canciones y películas. Se decía entre amigos cuando algo no tenía remedio. Hoy se oye poco, aunque aún sobrevive entre los mayores. Queda como un ejemplo claro de cómo la fe y el humor siempre caminaron juntos en la cultura mexicana. Por si las moscas. De todos los dichos mexicanos, este es de los más universales. Significa actuar con precaución ante lo que pueda pasar. Se usaba cuando alguien hacía algo solo por si acaso. Aunque su origen es antiguo y viene del español popular, México lo adoptó con ligereza y simpatía. Durante los años 80, era común escucharlo en la televisión o en la calle. Hoy sigue vivo, aunque su uso ha disminuido. Es una muestra del espíritu prevenido que caracteriza al mexicano. Nunca está de más tomar precauciones, por si las moscas. A arca abierta, el más justo peca. En los antiguos mercados mexicanos, este refrán se repetía como advertencia. Recordaba que nadie es incorruptible cuando la tentación está al alcance. Era una lección de honestidad disfrazada de picardía. Durante el siglo pasado, los tenderos lo decían para vigilar a los aprendices. Con el tiempo se extendió a la vida diaria, como recordatorio de prudencia. Hoy casi no se escucha, aunque su sentido permanece actual. Porque incluso el más honesto puede flaquear cuando la oportunidad está abierta de par en par. El que no corre vuela. La velocidad se convirtió en símbolo de supervivencia urbana. Este dicho lo resume con humor y realismo. Significa que en un mundo lleno de competencia,
quien no se apresura se queda atrás. En México se volvió popular en los años 70, sobre todo en las grandes ciudades. Era la frase ideal para describir el caos de los tianguis o del transporte público. Hoy sigue vivo, aunque con un aire nostálgico. Representa el ingenio para moverse rápido sin perder la sonrisa. La tercera es la vencida. El optimismo del pueblo mexicano se refleja en esta frase. Se dice cuando alguien intenta algo por tercera vez, esperando que ahora sí funcione. Tiene un tono de esperanza y persistencia que atraviesa generaciones. Durante décadas se oyó en las familias, los juegos y hasta en los concursos de televisión. Aunque su origen es español, México la adoptó con entusiasmo. Hoy sigue siendo común, pero cada vez menos usada entre los jóvenes. Aún así, guarda el mensaje que define a todo un país. Fracasar no significa rendirse, sino volver a intentarlo hasta lograrlo. Vamos a ver si como roncas duermes. Esta expresión tiene el toque desafiante del habla mexicana. Se dice para retar a quien presume más de lo que cumple. Surgió en barrios y cantinas donde la palabra era promesa de acción. Durante los años 80 se oía entre amigos o rivales con tono burlón. Era una mezcla de advertencia y humor. Hoy casi no se escucha, desplazada por frases más modernas. Pero sigue siendo parte del folclore del habla popular. Porque en México, las fanfarronadas siempre tuvieron quien las pusiera a prueba. Del dicho al hecho hay mucho trecho. La sabiduría popular mexicana encontró en esta frase una verdad universal. Se dice cuando las promesas no se cumplen o los planes se quedan en palabras. Era la forma directa de recordar que hablar es fácil y hacer cuesta más. Durante el siglo XX fue muy común en la vida cotidiana. Los abuelos la usaban para poner los pies en la tierra a los soñadores. Hoy ha perdido presencia, pero su mensaje no envejece. El valor está en actuar y no solo en decirlo. Una lección que sigue vigente en cualquier época. El que da pan a perro ajeno, pierde el pan y pierde el perro. Este refrán tiene raíces en la sabiduría doméstica. Se usaba para advertir que no siempre conviene dar sin pensar. En los pueblos, se decía cuando alguien ayudaba a quien no lo merecía. Durante las décadas pasadas era común escucharlo en tono de consejo. También servía para enseñar a los niños el valor del discernimiento. Hoy suena a eco del pasado, pero su sentido se mantiene claro. La generosidad sin límites puede dejar a cualquiera con las manos vacías. Se quedó chiflando en la loma. Este dicho retrata el humor del mexicano ante la desilusión. Significa quedarse esperando algo que nunca llegará. Tiene origen rural, cuando los pastores silbaban en los cerros mientras aguardaban respuesta. Con los años pasó al lenguaje cotidiano. Se usaba cuando alguien era plantado o perdía una oportunidad. Hoy casi no se escucha, aunque sigue siendo una imagen viva. Porque en el fondo todos hemos estado alguna vez chiflando en la loma. Ya te cargó el payaso. De tono más coloquial, esta frase nació en el habla popular urbana. Se dice cuando alguien está en graves problemas o cuando algo salió muy mal. Su origen no está del todo claro, aunque se relaciona con el humor negro mexicano. En los 70 y 80 era frecuente entre jóvenes y trabajadores. Servía para reírse del peligro sin dramatismo. Hoy continúa en uso, aunque con menos frecuencia. Resume la capacidad del mexicano de reírse incluso cuando todo parece perdido. Paciencia, piojo, que la noche es larga. Este refrán combina humor y resignación. Se usaba para aconsejar calma a quien quería resultados inmediatos. El tono jocoso hacía más fácil aceptar la espera. Aparece en textos populares desde principios del siglo XX y aún sobrevive en el norte del país. Durante mucho tiempo fue la manera cariñosa de pedir paciencia. Hoy casi no se oye, pero su ingenio sigue siendo inconfundible. Porque en México, hasta la paciencia tiene su toque de picardía. Fiero pariente. Pocas expresiones resumen también la ironía mexicana. Se decía cuando alguien se creía superior solo por tener un vínculo familiar con alguien importante. Era una burla elegante al orgullo ajeno.
Durante el siglo pasado se oía en pueblos y ciudades, especialmente en reuniones familiares. Hoy está casi olvidada, pero conserva su humor punzante. Cada generación tuvo su fiero pariente, aquel que presume lo que no es suyo. Una joya del lenguaje que recuerda que la humildad siempre vale más que el parentesco. Caminando y meando para no hacer charco. Nació como una broma campesina que luego pasó al habla urbana. Describe a quien intenta hacer dos cosas al mismo tiempo sin detenerse. Era la manera de burlarse del que quiere ir deprisa, pero termina haciendo todo mal. Durante los años 70 se volvió popular entre obreros y choferes. El tono era cómico, pero también recordaba la importancia de la paciencia. Hoy se oye poco, aunque sigue siendo una imagen divertida. Porque en México el humor siempre acompañó al trabajo, incluso en los refranes más traviesos. El que tiene más saliva traga más pinole. Este dicho mezcla ingenio y observación social. Significa que quien tiene más recursos o habilidades logra lo que otros no. El pinole, hecho de maíz tostado, se disuelve con saliva, y de ahí nació la comparación. Durante décadas se usó para hablar del poder y las diferencias entre personas. En los pueblos servía como crítica velada a los abusos. Hoy se escucha poco, pero su mensaje sigue siendo actual. En cualquier época, la ventaja no siempre es del más justo, sino del más preparado. No levantes tanto polvo. Esta frase se usaba para pedir calma cuando alguien armaba escándalo o exageraba una situación. Tiene origen en los caminos de tierra, donde cualquier movimiento fuerte levantaba polvo. De ahí su sentido de evitar pleitos innecesarios. Durante buena parte del siglo XX fue común en conversaciones familiares. Las madres la decían para cortar discusiones sin gritar. Hoy está casi olvidada, pero su enseñanza perdura. Mantener la paz siempre fue una forma de sabiduría doméstica. Ponle toda la carne al asador. De raíz española pero adoptado con fuerza en México, este dicho invita a darlo todo. En los asados familiares se decía cuando alguien se esforzaba al máximo o arriesgaba todo en una empresa. Era símbolo de entrega y confianza. Durante las décadas de los 70 y 80 se usaba también en el trabajo y el deporte. Hoy sigue vigente, aunque menos frecuente en los jóvenes. Porque en México, la pasión y el empeño siempre se midieron con fuego y con sabor. Gallina vieja hace buen caldo. Este refrán combina sabiduría culinaria y experiencia humana. Se dice para resaltar el valor de la madurez frente a la juventud. Las gallinas viejas, aunque ya no ponen huevos, dan mejor sabor al caldo, y de ahí la metáfora. Durante generaciones fue una frase común entre mayores y cocineras. En el siglo pasado se usaba tanto para hablar de comida como de personas. Hoy se oye menos, pero conserva su doble sentido. Porque el tiempo, lejos de restar valor, le da más sabor a la vida. Si has llegado hasta aquí, te hablaba al principio de un dicho que guarda una historia que pocos conocen y que todavía se escucha en el corazón de México. Nació junto a los ríos, cuando los campesinos sabían leer la tierra mejor que los libros. Decían que si el cauce rugía, era porque algo importante venía bajando. Con los años, la frase se convirtió en una advertencia sabia sobre los rumores que llevan verdad detrás del ruido. Ese eco que atraviesa generaciones tiene nombre. Cuando el río suena, agua lleva. ¿Recuerdas alguno de estos dichos? Cuéntanos en comentarios. Si te gustó el vídeo, suscríbete al canal para seguir recordando las historias, las palabras y las costumbres del México de antes.